Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты разамындӕй клуб Къостайы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ирон адӕмы ӕнӕхуысгӕ цырагъ Хетӕджы-фырт Къостайы номарӕн диктант. Диктант уагъд ӕрцыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Иры пехуымпар Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилейы цытӕн студенттӕ стыр цымыдисимӕ ӕрӕвнӕлдтой кусынмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы профессор Битарты Зояйы бацӕттӕгонд текстыл. Ӕнусон арт судздзӕн, хӕццӕ-мӕццӕ пиллонӕй ӕфсӕддоны цытджын номӕн. Фӕдысгарӕг фыддӕр дзуапхӕссӕг у йӕ ӕфсӕддон хайы раз. Цал ӕмӕ цал хатты лӕууы зынгыл, фӕлӕ та фӕзыны ирдгӕ, ӕрттивгӕ цӕстӕнгас йӕ цъӕх-цъӕхид цӕстыты. Къоста ирон адӕмы цырагъдар кӕй у, Къоста ирон адӕмы фарн кӕй у, ӕмӕ нын ахӕм бынтӕ ныууагъта, ӕмӕ мах уыдонӕн куы нӕ аргъ кӕнӕм абон, уӕд мах адӕмыл банымайӕн дӕр нӕй. Академик Абайты Васо афтӕ зӕгъы: Къостайы чи цас зоны, уый ясуй у ирон адӕймаг. Къостайы номыл диктанты егъау ахуырхъомыладон нысаныл бӕстон ӕрдзырдта ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты декан Тӕбӕлты Ингӕ. Сымахӕн фӕсивӕд абон хорз зындгонд у, Хетӕгкаты Къостайыл кӕй ӕххӕст кӕны 165 азы, кӕй йын у юбилейон аз. Гъе уый тыххӕй Къостайы юбилейы цытӕн мах уадзӕм абон диктант ирон ӕвзагӕй ӕмӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм, цас хорз зонут ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаджы орфографийы принциптӕ ӕмӕ бакӕсдзыстӕм, куыд кад кӕнут Къостайы ӕвзагӕн, уымӕ дӕр. Хуыздӕр куыстытӕн ӕрцӕудзӕнис ӕмбӕлон аргъ банысан ӕрцыд кӕронбӕттӕны. Къостайы номыл бирӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ загътой сӕ уӕзгӕ хъуыды, уыдон бирӕ бӕрцӕй фылдӕр кӕнынц ныры фӕлтӕртӕ дӕр Хетӕгкаты Леуаны фырты егъау бынтӕ ахуыр кӕнгӕ. Ныфс нӕ ис, ӕнусты сӕрты нӕ фӕдонтӕ кӕй фӕхӕсдзысты Къостайы ном.